Sa'yo nahitabo sa inyo lang? Tagahan. Sama. Nagkaon-kaon eh. Og? Og daghan. Diyan, sing magka ka. Sa'yo gising. Daghan. First, sa'yo gising first. You belong with me. Oh, kita ko ana. Kanang Taylor. Sunod. Lumastira ra mo ding daan sila Enzo Bino. So, Si Gabby Pod. Katong You Belong With Me ni mga song. isa ilang gisadyaw. Tingdan sila sa imong gilid. Si Gabby Pod. Ang wala kita. Sunod. Sa'yo next yung nagigikuan. Trader. Trader? Wow. And then? Yeah, driver's license. Oh! Grabe, kipang harubas na din yung mga kuan dito. Olivia? Iwan na kasi, yung lagi si Enzo. Nandun di kay, driver na di ka. Maksinan di kay driver's license. and then, saan mo man ikaw fourth? Ika-fourth, kaning kanta ko, That's So True. Saan mo na? That's so true. Ka Gracie Abrams. Siya! Roos eh. Nakatuna ang pag ko. Wow. Kaya sa pang man last? Ang last guy, kuwan. The one that got away. Wow. Kasi may mga nagsing pauban. Ang awan. Si Aiken. Kalimapod si Ja. Grabe ginantahay di ay. Si Enzo Kausara. Ako lagi pinakadaghan. Grabe. Ang mga classmates. Wow. Di jud mauwaw. Pasingon, no? Kaya mas trip dyan ka mo sing. Labi na. Stira mo sing. Stira mo dyan ka mo sing. Wa gani ko nagtanaw ko lang gi-memorize. Wow, naka-memorize na ka. Abi gini ko sing ka og Avril Lavigne. Sa, unsa man complicated? Tigko, Ano naman? lisod. Ito lang ka, Olivia. Sa'yo na, Rebecca. Lisod pod. Okay. Katulog ba ka easy to the one that got away? Ano naman ka tabi? Sampul ba kayo? Here you go. Duwa! Pero nga. Ang kalimot ako. Summer after high school. When we first met. Na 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 Radiohead. On my 18th birthday, we got matching tattoos. Steal your parents' liquor. Jump to the roof. Run you downtown. Sing the blues. Never planned out one day I'd be losing you. In another life, I would make you stay, so you don't have to say say you the one that got got away. In another life, I'll make you stay. 'Cause you don't have to say you're the one that got away. Ay, nga na, di naman ka masuko. that got away. Sing ka? Oo, kung di ka masing. Ha? Ano? Na-happy ka ka na-sing ko. Yes, very happy si mommy at this daddy. No, ikaw happy ka nga na sing ka. Kana, Jude. Do whatever makes you happy. Nga na raga dyan na. Okay? Di sabi, sige pong kanta. Nagatuti yung sound. Oo. Wow. Ka-3 yung kanta. Oh, see? Master ka niyo sing sound. Yung teacher nga. Master mo sing si Maxine. Ay, wow, Jen. Yung dadong tingog. Ay, English teacher. Yung dadag pauuwaw dadong. Lagi, Jude sigaw. Mauwaw si Neo. Ano man? Si Jeremy siya, pag si Yana, o si Giu-Giu. Si Tanya. Tanya pod, uwaw pod. Si Rosie. How did ito silang gipasadyaw? Si Rosa. Rosa, wapod. Ay, si Rosa, nagsinusadya, rapat siya. Basta, sinusadya, rapat siya. Jency. Nalingaw ra gyud medyo pag yung teacher. Di pa di mo ganha mo uli di ingon
lagi ko, di pa. Diyan. Ingan man si teacher. Are you having fun? Ingon lagi si Aiken. No, I need more. I need more. And then, what did teacher say? Nakatawa. Ka-cute sa imo lang. Ikaw talaga ito. Iyato ni teacher, no? Mm, Ganahan mo. mm, Happy mo. mm, Happy ka. mm, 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 Basta mm. kay do whatever makes you happy. May pa music ko.